Kalau emang kepengen masuk roboh ini, gua yang jadi palang pintu. Ya. Sawer. Apa kulitnya itu? Monyetnya biasa aja, jangan kemari. Dia curang. Sono. Keren lagi lawan aja. Lah gua mah tanggung lawan lu, mantan-mantan lu sekalian bok mari. Ya, lu mau lawan mantan gua. Nonton video Babe Hanif nih sampai selesai. Anak buaya mencari makan pergi melata di waktu pagi. Seni budaya harus kita lestarikan. Kalau bukan kita, siapa lagi? Wow. Hai. Hanif, pantun dong hari ini. Wah, kue nih harganya murah. Belinya sama Pak Lurah. Kalau bini udah marah-marah, kasih aja duit yang warna merah. Pokoknya aman dah. Asik, makasih ya. Enggak lucu kalau ada dami ongkenya. Iyalah. Kan disautin sama dia ongker. Iyalah, mau dikasih mic nih. Oke, semuanya engger. Bang Diki lagi ada di situ tuh. Nih ngapain? Ayo kita gangguin. Tuh, lagi godain cewek katanya Bang Jeki. Iya nih, Be. Berani enggak? Tuh, katanya masang petasan berani nggak? Berani enggak masang petasan? Aku bisanya masak semut. Iya. Gimana tuh masangnya? Masangnya gimana? Repelin. Aduh, ini ada apa nih kok pagi-pagi udah bergebrak-gebrak aja? Emang abang kalian tahu nih hari ini juragan lagi ada acara? Oh, jadi pagi hari gua juragan abang lagi ada acara. Emang juragan gua lagi ada acara yang namanya Bang Edi Saputra yang orangnya gantengnya selebar abang. Asik. Ah, kalau kata juragan gua bilang kuping hijau kuping cendane panggungnya kawat pinggirnya besi. Ayah gak mau tahu nih rombongan dari mana mau kemana? Kalau masuk sini kudu permisi. Oh, jadi kalau mau masuk kampung sini kudu permisi, Bang. Kudu permisi, Bang. Bang, sebelumnya maafin saya apabila datang saya beserta keluarga, aku keluarganya dan rombongannya kurang berkenan di hati abang dan keluarga semuanya. Maksudnya? Sebagai orang muslim yang semua nanti Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kalau yang di rumah gedung paling di bawah dari barang itu punya berbeda. Maksud apa? Ini bulan budaya berpanggil ada di bawah datang di luar segala hormat tolong ini. Oh, jadi juragan udah kemari. Iya, Gua tanya juragan lu siapa namanya? Bang Fakih. Ah, Bang Fakih. tukang ciki. Buset, lu ngomong kencang banget dengar tentang ciki. Siapa? Bang Fakih. Bang Fakih. Iya. Bang Fakih. Yang mana sih orangnya ini bukan? Ini mah pokoknya ini Bang Fakihnya yang ganteng. Ayo Bang Fakih kalau bakal mau kenal yang belum jangan telan sampai biji-bijinya. Saudara, Gua bilang jangan telan. maksudnya Kalau emang Bang Fakih udah niat datang kemari, ayah jadi pengen tahu apa hajatnya. Oh, jadi abang pagi-pagi marah-marah dan belum tahu hajat Bang Fakih datang kemari. Gimana gua mau tahu? Gua juga baru datang. Bang, bagaimana itu Bang Fakih mau makan buah kenari kalau giginya aja berduri-duri? Maksudnya? Kalau bukan antara si jantung hati yang ada di mari dan nantinya nih, Bang Fakih ambil keluarga-keluarganya ayam anterin datang kemari. Siapa? Si jantung hati, Siapa namanya? Neng Ayu. Neng Ayu. Iya. Lu bilangin sama Bang Fakih. Apa? Di sini yang namanya Ayu banyak. Kenapa lagi berenang namanya Ayu? Ya. Ayu mana? Emang di sini Ayu ada berapa, Bang? Ada 5. Oh, Bang Fakih mau lima. 6. Jauh. Sebutin Bang Fakih nama panjangnya. Ayu Anissa. Tuh. Anaknya siapa? Ayu banyak banget Ayu. Iya, Bang Fakih. Ayu Anissa binti Bapak Edi Saputra. Oh, Neng Ayu. iya. Siapa orang yang cakep demplon di tengah ini? Kalau itu kerja Nah, gua tanya juragan dulu. Iya. Juragan, Ini hari pagi hari ada anak muda datang kemari katanya lantaran neng air. Bukannya neng air udah saya panggil. Ya. Kira mana? Bang, cuma-cuma awal pasar Jumat beli lemari, tapi saya rusak dalam minggu ini. Cuma-cuma baru pagi udah dia tadi kemarin, tapi saya neng ayu udah gua yang punya. Kalau Neng Ayu kagak punya, nanti kita pakai nikah sama siapa, Bang? Lu kawin sama janda belakang. Bisa mau kami yang belakang. Enak, anak tiga lu pakai. Tiga sepaket, satu nggak bisa lagi. Bang, kalau emang beli lemari rusak taruh pintunya, ambil kuncinya, buru-buru biar Bang Fakih sama Bang Penari. Walaupun Neng Ayu nggak ada yang punya, kalau Bang Fakih demen berkeras tetap mau jadi ini. Oh, jadi Bang Fakih berkeras. Berkerasan, Urusan perawan lu pantang mundur. Pantang mundur. Kalau urusan nenek-nenek yang jangan. Yang mana nenek-nenek? Nenek-nenek banyak banget. Buset, orang masih muda begitu. Udah dari mana? Orang ditarik letak, ditarik letak. Ya leggingnya. Apalagi bang suka seputar main layang-layang putus benang lewat sini. Maksudnya apa? Daripada Bang Fakih datang ya tinggal sampai mendingan angkat kaki dari sini. Oh, jadi Bang Fakih jauh-jauh datang kemari disuruh angkat kaki. Angkat kaki. Angkat kaki mana? Angkat kaki menyerah aja. Udah. Balik. Buset. Buru, ini Bang Fakih yang rombongan dari sini kan pakai biaya, masa disuruh pulang lagi? Gua masih jual itu naik odong-odong pulang. Tidur setengah jam rame-rame. Terus kenapa? Jadinya. Apanya? Oh, makanya. Bang, ikan berbuntu mati busuk dalam kembali ke rumah sakit. Maksudnya? Di hari gua punya pala itu kagak mungkin Bang Fakih masuk kecuali apa penuhin dulu syaratnya. Oh, jadi ada syaratnya, Bang. Gua pakai syarat, Bang, jangan kata dapetin neng ayu. Di sini tukang cuci masak aja kudu pakai syarat. Apa itu, Bang, syaratnya? Minimal syaratnya lulusan D3. Apaan tuh? Lihat berapa ketawa. Ya. Ini Bang Fakih S3. Oh, S3 yang kuliah. SD, SMP, SMA. Bang, Bukannya itu mah. Kalau emang ikan begitu matinya ditusuk, abang pergi cerita biar orang pada tahu. Walaupun di kampung manis saya di palang pintu, palang kereta, palang kejok dari lalu. Oh, jadi Bang Fakih makin sakti aja. Boy, di kampung bulan kan berangkat ke kampung bulan. Pasti belajar silat. Nyasar. Belajar silat kali. Bang, main dulu dari sekarang orang tua cari benang. Maksudnya apa? Lu pasang kuping biar terang nih, lu hadapin gua punya Jawa satu persatu. Mana saya lihat? Maju, Bang. Jawara ini yang panjang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, kalau lu mau tahu dalam rawe, lu kudu lihat kali semana. Maksudnya? Kalau lu mau tahu yang namanya jawara, sedikit gue buka permainan. Cukup, jangan banyak-banyak, banyak dikit bayarannya sama. Hah? Iya. Dari awal-awal Bang Fakih itu yang beribu satu. Berapa banyak di sini punya jawara, men? Biar jawaranya Bang Fakih yang ada di satu bersama dulu. Lu lihat. Mana, Bang? Mana? Orang hilang. Oh, hei. Mari, mari. Oh, cari ini dia. Orang gua lagi ngopi. Enak bener lu, gua break-breakan di mari. Mana, Bang, jagoannya, Bang? Nih, Gua minta jagoan, ngapa gantilan pintu yang kuat? Ini bukan gantelan pintu, botol kecap. Ya. Umi bengkel. Hitam dong muka gua, oli mulu. Cocok kayak bangun. Eh, lu kemari gacor banget pengen masuk, mau ngapain? Mau nganterin Tuan Raja pulang. Mau nganterin Tuan Raja? Ya. Mau nganterin Tuan Raja kemana? Masuk. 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 Lu masak jadi nian, resepsionis no sono masak no. Bukan masak. Iya. Oh, jadi pengen nganterin masuk? Ya. Masuk ngapain mau masuk? Pengen anterin Tuan Raja gua duduk di bangku persalinan. Pelaminan. Dari mana persalinannya? Pelaminan bukan persalinan, memang Tuan Raja bunting. Oh, permainan. Lu nggak bisa ngomong pelaminan. Apa gua nggak bisa ngomong permainan? Nah, itu bisa. Kan contoh. Ya. Tadi gacor banget, emang lu siapa sih? Emang angkawan yang jangan dibanting. Jadi ganteng pacarnya. Yeay. Aja jadi kemarin pengen nganterin Tuan Raja masuk. Ya, Lo bilangin sama Tuan Raja, beli buah jangan yang busuk. Buah kue nih buat menantu. Ya. Kalau Kalau emang kepengen masuk, robohin nih, gua yang jadi palang pintu. Wow. Ya. Sawer. Apa kulit dari gunung? Monyetnya biasa aja, jangan kemari. Mau pantas sih, Pak. Anak kulit dari gunung. Yang gunung di atas batu. Maksudnya? Dan kotor di malam pintu. Bang, mereka jadi tahu. Kayak kain basah di atas besi, kain batik buat perempuan. Gak usah banyak basa-basi, coba lu tunjukin, lu punya kemampuan. Pegangan. Pegangin. Gua jitak lu ah. Kulit. Lu gua suruh main jurus, lu dikit banget, lu cukup aja. Oh nih. Bocah kurus makan udang-udang. Cakep. Kalau main jurus, sawer aja tuh. Sawer. Satu. Berapa nih? Berapa tuh? Wes. Eh, baju hitam, celana hitam. Ya. Dijahit dulu pakai benang. Kalau emang jago berantem, kita buktiin siapa yang bakal menang. Emang begitu warnanya hitam-hitam. Maksudnya? Dan banyak bacot, ayo kita berantem. Wih. Biarin aja, jangan dipisahin. Anak bapak lagi berantem. Lagi, ambil, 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 ambil. Ono musuhnya, ono. Gua udah ganteng begini lu ajak berantem. Lu turun lagi. Siap. Sombong banget gua dikasih 15.000. Eh, Apa tuh? gua kok kayak topi ini? Apa tuh yang gimana? Gimana? Mau berantem tar dulu. Berantem. Nyari saweran dulu. Ya Allah. Lu ngapain di situ, Tomo? Iya, lu gimana ya? Apa lagi? Lu kok orang kenceng banget? Oh no. Kamu. Tahu lu orang kenceng banget. Orang lu lah. Enak aja lagi. Dia curang. Golong. Ono bang, ono. Saya gue pengen digoreng aja. Gede banget habisan lawan gua. Oh, jadi pakai golok. Ya. Ayo. Mana bang? Jawara gua udah jatuh. Iya, jatuh ya. Nu masih ada lagi. Nah, tenang, mana nih hari lawan gua? Jangan gua kalau lawan lu. Siapa? Kenapa gua ganteng begini? Biar perempuan yang lawan lu. Neng. Ayo bang, apa kawan abang? Oh, jadi nih hari perempuan lawan gua. Kenapa ya abang takut? Apa emang kagak ada yang kekeran lagi lawan aye? Lah gua mah tanggung lawan lu, mantan-mantan lu sekalian bawa kemari. Apaan? Lu mau lawan mantan gua? Nih lu lagi. Sampai mantan yang begitu model. Eh bang, dulu rawat sekarang angkat. Tadinya rawat tempat pemancingan. Maksudnya? Eh bang, kalau bawa jawara yang keker dong, jangan kayak orang cacingan. Buset, gua dikata cacingan. Asal lu tau gua begini bukan cacingan. Terus kenapa? Kurang makan. Tuh di dalam makan. Ntar habis ini. Kalau emang tadinya rawat tempat pemancingan, minum juga campur es buah. Biar kata gua jawara ke orang cacingan, tapi kan lucu sama gua. Eh sorry ya, lu Kenapa ya? lain. Kalau kayak gimana? Ini yang kayak gini nih. Waktunya udah pada expired semua. Sekali nyengir kontrakan kosong. Berada di hari gua nggak mau lama-lama naik kereta jurusan Tangerang sisik pelik bekawan-kawan. Ini cerita jalan di perang mati mendelik masih gelawan. Tolong jangan. Dia besok mau ulang tahun. Udah lewat eh. Bang, gimana bang bambu hijau dan dibikin galak anak sawangan mati ditusuk. Maksudnya? Jago-jago abang udah pada kalah, apa yang di bang pagi, apa yang orang tua tidak boleh masuk. Oh, sudah pernah kalah. Entar dulu bang kan abang tahu buat ini yang dikerok-kerokin ada mantan dorong. Maksudnya apa? Syarat pertama abang udah penuhi tapi masih ada syarat kedua. Oh, jadi harus sama yang kedua bang. Masih ada bang. Sebutin abang cepat. Bang melawan pakai baju hitam jalannya jauh lewat keranjang. Maksudnya? Gua pengen abang jangan cuma bisa berantem, gua pengen denger abang bisa ngaji. Oh, jadi syarat keduanya kudu bisa ngaji bang. Kudu bisa ngaji. Tenang-tenang aja bang, setiap malam Jumat di mana majelis taklim nih, Bang Fakih pasti hadir. Oh, dia belajar ngaji. Jualan peci. Yes, ngaji. Bang, di 3 bulannya haji, anak perawan kita dilamari. Bertahun-tahun anak Betawi bisa mengaji. Lagu sekian anak perawan kita, tolong dengerin. Ya lan.